y prifysgolion a'r colega wedi penderfynu gweithredu yn diwydiannol i wrthwynebu'r toriadau llym gafodd eu cyhoeddi yn gynharach eleni. Yn ogystal â chael gwarad at dros 350 o swyddi, mae awdurdodau'r brifysgol wedi cyhoeddi cynlluniau i gau adrannau cyfan gan gynnwys yr ysgolion nyrsio, ieithoedd modern a cherddoriaeth. Mae'r coleg yn dweud bod yn rhaid gwneud penderfyniadau anodd mwyn llenwi twll di ariannol o tua 30 o filiynau o bunna. Wel, yn ymuno ni rwan, mae'r Dr Sion Jones yn o Cynrychiolydd UCU Mhrifysgol Caerdydd. Prynhawn da i chi. Prynhawn da. Felly, pa fath o weithredu diwydiannol da ni'n sôn amdano fo fan hyn? Felly, ar hyn o bryd, da ni wedi, fel chi'n dweud, mae aelodau ni wedi pleidleisio o mwyafrif llethol dros gweithredu'n diwydiannol. Da ni'n mynd i gael cyfarfod wsos yma ac mynd i gael bleidlais democrataidd ymysg yn aelodau ni. Felly yna opsiynau gwahanol, bosib streicio, mae hefyd sôn hefyd am boicot marcio gyffesu hefyd. Da ni wedi cael datganiad gan y brifysgol yn ystod y Prynhawn yn tanlinellu nad oes na benderfyniadau terfynol wedi cymryd eto a bod na gyfnod ymgynghori o 90 diwrnod yn cael ei gynnal ar hyn o bryd. Ydych chi felly yn gor-ymatab fan hyn? Na, ddim yn gwbl. Na, da ni fel undeb yn cymryd rhan yn yr ymgynghoriad. A da ni wedi cynnig wahanol, cynnig amgen i'r hyn mae'r brifysgol yn gynnig. Da ni'n teimlo bod y toriadau yma yn llym, bod nhw'n greulon, bod nhw ddim yn anifeidiol, bod ni'n teimlo fel bod y brifysgol yn gallu matab mewn ffordd mwy resymol, a da ni'n gweld bod hi'n deg bod yna ddiswyddiadau orfodol yn digwydd, a fel undeb, da ni'n eisiau ei ddigwydd y gwbl. Ond maen nhw'n dweud bod na dwll di anferthol i'w lenwi, da ni'n sôn am tua 30 o filiynau o bunna, ond nid os yn rhaid iddyn nhw ystyried a gwneud penderfyniadau anodd iawn lles y brifysgol yn y tymor hir. Ond mae yna gen yr brifysgol hefyd arian wrth gefn, gallu nhw ddefnyddio mwyn trio ymatab i hyn mewn ffordd resymol, i beidio wneud ymatab sydd yn feitha sydyn fel maen nhw'n wneud ar hyn o bryd. Felly mae'n opsiynau arall, dyn nhw ddim yn gorfod mynd lawr yr trywydd yma o diswyddiadau orfodol a cynnig y gwarad o adrannau'n gyfan gwbl. Ydych chi'n hyderus y bydd awdurdodau'r brifysgol yn gwrando ar eich dadleuon chi fel staff? Yn dod, da ni fel aelodau, da ni'n hyderus am hyn. Wrth gwrs, da ni ddim eisiau wneud unrhyw weithredu diwydiannol, da ni ddim eisiau mynd ar streic, mae hwn yn opsiwn ola, a mae'n mynd i gael effaith ar myfyrwyr, yn sicr. Ond da ni ddim eisiau wneud hynna, dwi eisiau dysgu'n myfyrwyr ni, ond os ydym ni yn mynd ar streic, beth sy'n dweud wrth unrhyw myfyrwyr, neu rhyw riant yn gwrando rwan sydd hyderu, fel bobl mae'n rhan yn siarad efo ydy'r brifysgol, achos nhw sydd wedi achosi hyn, a nid ni, da ni yn trio ymgynghori, a beth da ni'n dweud, a beth da ni'n dadla, ydy bod yna ymatab well i hyn, dyn nhw ddim yn gorfod mynd lawr y trywydd yma, ond nid y toriadau yma sydd yn llym, sydd yn greulon, a sydd ddim yn anifeidiol. Dr Sion Jones, un o Cynrychiolwyr UCU Mhrifysgol Caerdydd, dwi'n ddiolchgar iawn i chi am eich amser. Diolch yn iawn.